Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón noiya goríyore Bormaye añára Mongdu yúnor mazé dron loiyóre Mog bagire hámla gorér hoódde endilla hóbor ekkán niyoli aiccé. Onorá yíanoré lela goró aró. Kiyólla boóut dóilla bodóilla hóbor ókkol uçúa, aró onorá tuaitái saibá diriya. Toóu aijja 18 tarík, 12 macór mazé añár mocuwara óibo de honnán, hás gorí añárar muhájer kemor mazé 10-12 lak Rohingya musolman asé. Yían óilde añárar muhájer kemor mazé bicí ekkán Rohingya koumor tagot. E tagot yíanor uore hoñcori dibolla, e tagot yíanoré báñgibolla, e tagot yíanor bútore dor gólai diyóre maincóre dase ki nam bóli, ferecan dibolla, endilla hodún Rohingya koumor bútore munafek hodún asé. E munafek íne 2011 lóti aijja foijjonto munafeki goitté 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 koumolla ham gorér buli hoi magi háite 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 ínor fet no bórer. Ín Rohingya aijjó besa kina gorár mazé asé yá. Ar 1982 lóti Arkanor mazé Arkan azad goríbou buli hoi boro boro fati banai Arkanottú nojuwan ókkol niyalai aní dúha dite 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 uggúa guli no fúraiyóre aijja foijjonto aiccé diriya. Fatir nammán táki goi, uggúa guli fúraiyé de, uggúa Bormar militherire maijjé de, endilla honó ekkán sábut adde dolil uddá nái. Zibá Rohingya koumor mafiya, zibá murubbi dóra né maincé hoóya, zibá dattori nuskó ibá. Báiyain murubbi ókkol, 94-or mazé keéngorí mujahittún di feraiyóre uggúa guli no fúrai, uggúa guli no fúrai mujahittún beggún Mongdu doine cóhid gorí félli. E munafek íne héçe cóhid gorí féille, uggúa guli no fúra. Rohingyar pablikóttu ki nam bóli, tiañ foicá tulíbolla ki abas diyé? Aijja aró 30 bosór agor hotá hoóidde. Rohingyar nojuwan ókkol ziín uçí aiccó, 30 bosóror age ki óiye, 94-or mazé onoráre buzái didde icárate. Uggúa guli no fúraiyóre, ziín añárar mujahid ókkol asé, baádur mujahid ókkol, edáhottí gólai de, odáhottí e munafek íne doóñr doóñr mafiya ókkol, goddar ókkole, ki nam bóli hoó, odáhottí Bormare lagai diyé. Aiyér, aiyér, but foóñsere, etókkore mo foóñsibo, tuáñra dóri felo, mari felo ínore. Edáhottí mujahidore hoóide hondilla farak góliba, ki nam bóli, uggúa guli no fúraiba. E hoiyóre báiyain, 94-or mazé e mafiya zasé, zibá Rohingya koumor goddar asé yá, dattori nuskó de ibáye foóñsai dil. Buzíla, e thaimot Nurus Salam sáb, Nurus Salame foóñsai no de, e dattori nuskó foóñsai di de. Nurus Salamottú manúic maiggíl, Nurus Salame hoódde ibá zore boiyar thaimor mazé fargra di no faijjum ar gune hoiyóre inkar gorí diyé. Ín mastor Nurus Salamor, ín abba mukór zobani zidda ma hoiyé de hotá ín. Toóu báiyain, hoto boro dúha ín, mafiya ín, Rohingya koumore borbad goijja koum ibá. Ítarar ziín tarár fúañti sáñt dil. 94-or mazé, ze tarikor mazé telifón no accíl, mobail no accíl, kiccú no accíl báiyain. Tóile Bangladecór entú tákiyóre ki hoór? Óre mujahittún beggún mari féille, baijja baijja mari féille, Bormar militariye bicí zulum goijjé, bicí zulum goijjé. Keénke bakór dóil fuain, buzó né, bak fal mare fán fal mari fara ódde endilla mujahid ókkol. Buzó né? Babulla di farai beggún cóhid gorí diyé, eçé ki hoór? Eçé hóbor de añárar eçé, e hoóde Mongdu loiyé ói giyói, Busidong loiyé ói giyói, Rasidong loiyé ói giyói, Punnajuwa loiyé ói giyói. Ba, ende asé, ehón aicca fot gólibolla, gáitta hálir yíanor mazé de asé mujahid ókkol dol óriye, incálla foór farile mottón, yíantu de asé aicca ma faraiyóre, ki nam bóle, aicca fot kobza gorí felibo, yá hoóde mujahidor hoóde áñtiye songórer, bake song gorer, háfe song gorer, walla billa tilla Kuran dóri dóri hoilé uda hoppara diya no foribó, añárar nojuwan 30 bosór umor óiye de ínore hoóidde. Ín eto boro munafek ókkol, ín eto boro Bormar ejen ókkol, ín eto boro dalal ókkol, eto boro mafiya ókkol. Íne aziya taimor mazé aiyóre, 2024or mazé aiyóre, muhajor kemottu, NDF bore, NDF bore, ki nam bore, hon National Defense Force banadde bore, Arkan azad goríbolla, buzó né? Ba dese order loi zaiyóre dese, Mokorate Bormare, muhajor kemottu dóilla bodoilla foicá di, dañti gorí, kinni gorí, fuain loi zai, ki nam bore, 9 tarík 12 mac, 8 tarík 12 mac, amar beggún mari félli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Añárar báiyain ókkol cóhid ói giyói, nojuwan báiyain ókkol, onorá de añárar fuain, ínor honó hosúri nái. E mafiya ókkol, dalal ókkol, Bormar ejen ókkol, ínore onorá muhajor kemor mazé aijjó foijjonto zaga dódde niki? Ó muhajor kemor mazé dañti goródde, ki nam bore, kinni goródde, gundagiri goródde báiyain, nojuwan báiyain, ínot tabbe boni boni ore, koumore dóngco goródde onorattú ekkúra ahol nái. Íne dec azad goríbo niki? Ín Bormar ejen hoiddé no né? Íne bisi félai de, Rohingya koumore bisi félaibo de. Ítara hái baade, hái furaile ítarar fuainne háibo. Fuainne hái baade tarar natiye háibo. Ítarar ibá endilla. Mastor Nurul Salame ya 35 bosór óiye aró no baraiyé de. Reform kiyólla no gorer, hotó hotó mafiya báfi to na. Reform kiyólla no gorer de? Sibi dóri kiyólla rakí diyé de? Ín dalal ókkol, boro boro dalal ókkol. Beggún miliyóre, baáre kemot, decór baáre zedún asé, beggún miliyóre ki goijjé de? Hé? Ki bore, NDF group banaiyóre, ki nam bore, National Defense Force banaiyóre, entu NUG ttu háiye foicá, entu Bormattú háiye, entu Mokottú háiye. Añárar fuain beggún nojuwan loi zaiyóre, ki nam bore, mari féla báiye. Ze Moke dóijje, íno mari félle. Óine naki no? Cóhid gorí félle. Allaye tarare jonnotot dók báiyain. Hondilla tokolif gorí maijjé, e mafiya ókkole keéngorí maijjé báfi so. Hé? Ó añára muhajor kemot asó de báiyain ókkol, murubbi ókkol, alem ulama ókkol, maa boinain ókkol. Mago na, ínore dóri dóri nafadi di tano na. Taniyóre demand goró na, añárar fuain aní do hoi ehón. Ki Arkan loito di faraiyé de? Naki añárar fuainore dese Arkanor mazé jihad goríbolla buli hoi di farai? Kaferore bicce goi de, Rohingya koumor ducmonore bicce goi, edún cót cót házar házar fuain kiyólla mari félla de? Aró ki hoiyé hoi faro né fuain ínore, hóde tuáñrare hóde telifón telifón goillé, ekena gucciye telifón goillé, tuáñra aikka faicce en hoiyé hóde. Aikka foóñsai diyan hoiyé hóde. Hoto boro munafek. Hoto boro goddar, Allar lanot ínor no foredde aijjó, koumore dóngco gorí félle de, Arkan borbad di félle de. Arkan decót táki táki ore ki nam bore, dara di di, dara di di, dara di di, dara di di, koumore ducmoni goredde. Uggwá koumottú sóiyi fati uçíle, híbare ducmoni gorí baá dibo. Mok Bormar ejen boni ore, NUG dalal boni ore. Hé? Kiyólla engori hoódde? Étolla mottor Rohingya koumottú ehón bicí doñr ekkán furusa, ar noóile Rohingya koum zindigilla hálas micári boni zaibogói, zindigilla Arkanor namó dóra no foribó. E zodi beggún ettefak adde ettehát óiyore 12 lak asé de ér bútore, ettefak adde ettehát óiyore, er rosi ekkán dóriyore, hókkani Robbanir uore zaiyore, kafer loi lorai goríyore, Rohingya koumor hók luwa foribó de. Iye ekkán be asé de. Ar boro boro daáti Bormar sail loibo, ar daáti Mokor sail loi, iín ki goródde, iíne besedde? Hé? Étolla báiyain ókkol, muhajor kemor mazé onorá kucíc goró, onorá minnot goró, zedún fuain mori giyói, beggún niyoli aiyó. Farar báiyain ókkol, har har fuain moijjé, beggún de ki nam bore, lis goró. Lis gorí ek gunda ókkol, mafiya ókkolore mato. Bangladecor hókumotore bisar do, duniyare bisar do. Iíne hondilla gorí Rohingya koumore 2012 loti, Mok Bormar ejen boni boni koumore dóngco goródde yián. Duniyare bisar do. Yián baade ar honó rasta nái. Iíne aró goríbo. Tuáñrare hoiyé de beggún ettefak ó. Gunda, dahái, sur, nicá beri zedún asé, beggún ettefak óiyore ar daáti zaiyore lorai gorí decore kobza goró na. Yián na asé? Edún zulum gorá fore koumore, suddin nabak ókkol.